I si bu kai, labanta ka bu para É txeu prublema di vida k'é pa inkara. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito N ta konvidau a subscreve na nha kanal, pa isu é muito fácil, é so bai la di baxu, klika riba inscrever-se e bu ta fika inscrito, tambe ativa sininhu ke pa bu ser sempre atualizadu di novas publikasons, nhos ser ben-vindu a Novidadi Kriolu. Pa kumesa nu ta traze nhos li un trechu di múzika Pa Nu Ka Sipara di Gilson Silva feat Nito Destiny. Un múzika ki sta fresku, kaba di sai, nton nhos obi un txerinhu, si nhos gosta Nhos ba kunpanha ki es sa ta roda na YouTube. Bruno di puto di projeto lansa música Coração sta txora, um tema ki é um rilato negativo di nos sociedade ki segundo es artista é fruto di pecados di mundo. Akunpanha un trechu y si bu fika interesadu bai txeka pamodi vídiu dja sa ta sirkula. Mãe sa senta badju p'e trabadja p'e sustenta Ku lágrima na rostu e fase fidju p'es aguenta E fase fidju p'es aguenta. Artista Gary stevi na Ilha do Sal undi ke bai aprizenta si novus trabadju. Na ristoranti undi ke bai janta staba la un kuzinheira ki kunpra bilheti pa si show mas infilismenti ka podi bai pamodi e staba na sirvisu na kel noiti. E Garry faze un gestu muitu lindu ki é kanta pa es kuzinheira y pesoas ki staba la tudu kebi. Es intendi ma é un gestu muitu umildi y es fika maravilhadu ku es artista. Nton ben obi Garry nes verson akústika di múzika Prova ki tivi akunpanhamentu di gitara di Dipala. Fika ku un trexu. Es vídiu foi gravadu pa DJ Pensador. DJ Pensador é mentor di projetu DJ Award Cabo Verde, un projetu ki sta na sigunda edison es anu, ta kontise na Ilha do Sal dia 6 di abril. Pa bo ki kre sabe más sobri es iventu, akunpanha na pájina DJ Award Cabo Verde. Tanbê dja es kumesa ta anúnsia nomiadus pa es anu. É un iventu ki sta prumete. Si bu ka ta pode bai, sertamenti bu ta fika ku dor. Gósi nu bai pa mumentu di umor. I sertamenti es títulu tanbê ta faze-l un poku umoradu. Nu sta ta fala li di un di kes autor di tema Bloku. Bu ka ta lenbra di múzika Bloku? Nton obi un txeru. Ixi ku nha nigga ndou ku bloku yo. Bloku, bloku é mutu bloku yo. Bloku. Exatamente, Mikael Ramos dja lansa un novu tema, múzika é É Morden. Mas é ka ben ku nomi Mikael Ramos, klaru, é ben ku nomi MC Karapati. MC Karapati surji dipos ki si manager da-l un livru iskritu pa MC Tranka Fulha i MC Pregu Pregu. Tema di livru é Como ser mamai di MC. I bo ki fika kuriozu i ki kre ser un bon MC, kontata MC Tranka Fulha o pergunta Mikael Ramos undi ki es adikiri es livru pa bu ser un mamai di MC. I si bu fika kuriozu sobri es múzika, fika ku un trexu. Mó karapatu, e txupa mó karapatu, e nheme mó karapatu, e uza-m dje bira nha parazita, xorila é uma bunita. I pa fika ben klaru, Mikael Ramos ta faze kumédia, nton si bo ta leba es múzika di sel a sériu, kuidadu pamodi el ta fla ma é apenas brinkadera. Nton, Pessoal, nhos curti vibe e nhos fica na paz, nhos poi so sorriso na rosto, ok? Falando em humor, nu ta traze nhos li um trecho di novo peça di Cómicos Tarrafal. Tema é Txiga pa la N deta. Oxi N ta da-lhe nobidju. Oxi N ta dadji na algen. Ómi krê mi só ki sta li. Pa seti óra oxi N ta dadji na ómi. Oxi N ta dadji na algen. Si bu fika kuriozu pa odja más, N ta da un novidadi. Dja sta na YouTube ta sirkula, é so piskiza la Cómicos Tarrafal, txiga pa Landeta i bu ta atxa. Ô nton é so bu klika li sin bu ta odja-l. Bon pesoal, di nha parti é tudu. N ta agradese nhos tudu ki txiga li, ki akunpanha. Dexa gostu, poi na kumentáriu kuzê ki bu krê pa nu traze li i si bu sta ta gosta di es prugrama. Novidadi Kriolu senpri ku nhos, ok? One love.